Vamos ahora a pasar por debajo del puente de los Inválidos y el edificio que pueden ver aquí a la izquierda con el techo de vidrio se llama el Grand Palais, el Gran Palacio que fue construido en 1900 para la Exposición Universal y donde se puede ver el Palacio de los Descubrimientos y también el Planetarium. Y al frente del Grand Palais, del otro lado del puente Alejandro III, que es el segundo puente, podrán ver el pequeño palacio que es de la misma época. Davantage d'informations dans vos écouteurs. More information on your headphones. Un comentario continúa.